Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. Маин герӟаськемын Дэри ёросысь Сизьгуртын А гепатит висёнлэн вӧлмемез? Прокуратура но Роспотребнадзор эскерон уж нуэ. Удмуртия понна валтӥсь пумиськонъёс ортчизы Санкт-Петербургын радъяськись пумиськонын. Со кун азьмуртлэн юртысеныз кенешон но, трос пумо огкылъёс гожтон но. Нош шаерысьтымы 7000 пала пиналъёс туэ школаез йылпумъяло. Соос понна туннэ берпуметӥ чингыли жингыртӥз. Эн вунэтэ ӟечкыланы песянайёстэс. 26-тӥ инвожо Брангуртысь коллективлы луыса песянайёслэн нуналэнызы лыдъяськыны кутскиз. Прокуратура но Роспотребнадзор Дэри ёросысь Сизьгуртын трос адямиос шуге-леке сюрем учыръя эскеронъёс нуо. Татысь 12 адями А гепатит через шараян вылысь паласькись висёнъёсъя улос эмъяськонние интыямын вал. Сизьымезлэн диагноззы зэмаз. Инкуазь чебер тулыс сяськаосын бурдъён вакытэ Сизьгуртэ сюлмаськон вуиз. А гепатит ӵужектон шараяськем сярысь тодӥсьтэмез ӧвӧл. Кытысь мар вуиз чер, та ласянь котькудӥзлэн аслаз чакланэз. Милям азьло таӵе ӧй вал. Таӵе висёнъёс ӧз вуылэ деревнямы. Али калык трос луиз, городской посёлокъёс усьтӥзы. И со посёлокысь сюрес канава урдсытӥ ву бызе. Со вуысь канаваысь мон шприцез но адӟылӥ ини. Ёросысь прокуратура но Роспотребнадзорлэн управлениез учырез чаклан-эскерон борды басьтӥськизы. Гуртын ву сётон сӧзнэтэз чылкытатонъя ужъёс ортчытэмын. Кызьы верало ӧнерчиос, ӵапак ву ӵемысь ӵужектонлы сайканы луонлык кылдытэ. Тужгес но ӵем ву виноват луэ, яке сиён-юон виноват луэ. Ву огшоры кытысь ке колонкаысь яке водопроводысь юыны уг яра. Тазалыкез сярысь малпаськиськод ке, одно ик быректэм вуэз юыны кулэ, бутилированный вуэз юыны кулэ. Бадӟым сюлмаськонзы паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонниын ужасьёслэн. Ӵапак татчы куартолэзьлэн шорысеныз вуыны кутскизы Сизьгуртысь черламъёс. Эмъясьёс шуо, та вакытэ бадӟым ужпум — висёнэз сьӧлтан. Мукет адямиослы со медаз паласькы ни, со бордын пӧртэм ёзъёс ужало. Работа будет продолжаться до конца инкубационного периода. Соответственно, все, кто был необходим, кому была необходима вакцинация от гепатита, все получили эту вакцинацию, и, соответственно, динамическое наблюдение всё равно будет продолжаться. Черламъёсын кусып возем, 200 пала муртлы вакцина пуктылэмын ни. Но ӧнерчиослэн верамзыя, выль висисьёс шараяськыны быгатозы на. Адямилы прививка инкубационной вакытэ пуктэмын ке, со ӵужектонэн черлалоз шуыса кышкытлык быремын ӧвӧл. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёс вылэ выжом. Удмуртия понна валтӥсь пумиськонъёс туннэ ортчизы Санкт-Петербургын радъяськись форумын. Одӥгез со пӧлысь — элькун но КамАЗ предприятиен куспын огкыл тупатон. Что это даст Удмуртской Республике? Первое — это возможность расширения поставок для наших промышленных предприятий на завод КамАЗ. Это первое. Второе — это прямые контракты, а не контракты через посредников. Ну и третье — это возможность кооперации нескольких производителей на территории Удмуртской Республики, кто что-либо делает в области автокомпонентов, и поставки уже какого-то законченного продукта. Озьы инноваци ӧръёсъя ужан сярысь ужкагаз ТВЭЛ корпорациен юнматэмын вал. Всё то, что мы делаем с Росатомом и с ТВЭЛ, это всё про нашу северную столицу, про город Глазов, про качество жизни людей и те преобразования, те проекты, которые уже запущены в этом году, они, ну, нескромно скажу, но они революционные. Озьы ик Элькун тӧро пумиськылӥз кун азьмуртлэн юрттӥсеныз Игорь Левитинэн. Вераськон мынӥз Удмуртилэн азинскемез сярысь, но соин ӵош ӝутэмын вал шугъяськытӥсь юанъёс но, кылсярысь, аэропортэн герӟаськем ужпум. Интыысь инвестор Удмуртиын етӥн будэтонэз азинтонэ коньдонзэ поныны дась. Туннэ элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын компанилэсь нимзэ уг шараяло на. Министрлэн Ольга Абрамовалэн верамезъя, туэ ини выль инвесторъёс предприятиосын переработкаез азинтон борды басьтӥськозы. Ужлэн нырысетӥ люкетаз удыслы 250 миллион манет висъяны быгатозы. Соин ӵош йылозы етӥн улэ висъяськись бусыос но. Вераськон мынэ Игра но Можга ёросъёс сярысь. Можга ёросын, кылсярысь, туэ 555 гектар вылэ етӥн кизё. Удысэн вырись предприятиосын туннэ шугъясько продукцизэс интыян ласянь. Инвестор чотын умой пала воштӥськонъёслы оскон но вань. Азьло аръёсын мон тодӥсько, что как строительные работы кутско тулыс, пакляез, спросом пользовалась пакля, а табере ӧвӧл соос ведь, льноватин но потто, пакля в ленте потто. В общем-то, сыӵе продукциоссы вань, соослэн линиоссы выль, а тӥни вузамзы в последнее время уг лугес ини. Шаерысьтымы 7000 пала пиналъёс туэ школаез йылпумъяло. Соос понна туннэ берпуметӥ чингыли жингыртӥз. Ижкарысь 26-тӥ школаысь выпускникъёсты туннэ ӟечкылаз Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов но. Татын туэ 16 егитъёс 11-тӥ классэз, 48 нылъёс но пиос укмысэтӥ классэз йылпумъяло. Алексей Прасолов та школае парламентлэн спикерез сямен гинэ ӧз вуы, песятай сямен. Та школаын укмысэтӥ классэз йылпумъяз солэн внучкаез. Чтобы вы выбрали правильный путь. Пусть с подсказкой мамы, папы, бабушки, дедушки. У вас впереди большая-большая жизнь. Длинная-длинная. Вам ещё нужно учиться, учиться, чтобы уверенно по этой жизни идти. Нош Светлана Добрякова туннэ тодматскиз Подшивал школаысь выпускникъёсын. Дышетсконни туэ бурд улысьтыз эрико улонэ келяз 11 выпускникъёссэ. Нырысетӥ классэз йылпумъясь Вероника Медведеваез 30 пала ӵош дышетскись эшъёсыз пӧлысь быръизы берпуметӥ чингыли шуккыны. Ар ӵоже со эшъёсыныз, тэшкылиосын, дышетскиз дышетскыны. Соос понна туннэ нырысетӥез улоназы берпуметӥ чингыли жингыртӥз. Первый классын мон дыши гожъяськыны и лыдъяськыны. Трос букваос тодӥ. Нош кыӵе предмет тыныд тужгес но яратоно луиз? Мыным туж кельше математика. Малы меда? Потому что отын всякий примеръёс и всякие фигураос. Пӧртэм примеръёс но фигураос палэнэ кылизы 11-тӥ классэз йылпумъясьёс понна. Подшивал школаын соос туэ 11 кузя. 10 ар ӵоже артысь артэ, нош со отметкаос понна шумпотон яке ӝожомон, нырысетӥ синмаськон, оло, ченгешон юн герӟазы та егитъёсты. Нош туннэ соос люкисько школаен. Милям классмы туж сыӵе энергичной, туж трос сыӵе учыръёс, серемо учыръёс. Весь серекъяськом, ноку но ум керетӥське, котьку но ог-огмес поддержать кариськом. Ой, туж жаль потэ классэн люкиськем, бӧрдон ик прям вуэ ни. Туж. Маша Ефремова зарни медальлы мынэ. Со ёрос но элькун олимпиадаосын вормись луылӥз. Азьпалан огшоры ӧнер быръымтэ, следователь луэмез потэ. Со понна сямы тупа, шуэ, юн дӥсьтӥсь. Пусйымон мукет пиналъёс но. Класс туж умой, туж ӟеч вал, котькытчы пырисько, пӧртэм вожвылъяськонъёсы, олимпиадаосы, вань вормонъёссы грамотаосын, дипломъёсын пусйылэмын пиналъёс. Ӝож мылкыдыз туннэ класслэн кивалтӥсезлэн, Иван Иговкинлэн. Шӧдӥське, нылпиосыныз солэн ӟеч кусыпъёсыз вал шуыса. Со сярысь верало синкылиос дышетӥсьлэн но, пиналъёслэн но. Ребята, дорогие мои. Молодцы, просто переполняете. Мон тӥледыз туж яратӥсько, шуиз егит дышетӥсь нырысетӥ выпускезлы. Со кылъёсты вераны ваньмыз уз быгатэ дыр, вералоз со гинэ, кин пиналъёсыныз огкыл шедьтыны, ӵошен могӟетъёс пыр потыны быгатӥз. Берпуметӥ чингыли жингыртӥз, но со ганяк кариськыны уг косы. Азьпалан пиналъёслэн экзаменъёссы, улонэз радъян понна эскеронъёс, дышетсконъёс. Соос выжо эрико улонэ, нош со школаын басьтэм тодон-валанъёсты кыдамез кулэ каре. И в сердце это всё останется навек. Сегодня и сейчас благодарим мы всех. Ребята, спасибо вам, вы лучшие. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 70 миллион манет кутэмын луоз Ижкарын улӥсь нылпиослэсь гужем шутэтскон дырзэс радъяны. Кар администрацилэн ивортэмезъя, ужалозы кар сьӧр, школаос бордын усьтэм палаткаосын радъям но спорт лагерьёс. Чакламъёсъя, лагерьёсын шутэтскыны, тазалыксэс юнматыны быгатозы ог 70 процентэн Ижкарын улӥсь нылпиос. Арлыдзыя 6-ысен 15 аресозь. Котькудӥз бырйыны быгатоз тунсыкъяськонэзъя, уго соос пӧртэм ӧръёсъя люкемын луозы. Ватсалом на, туэ гужемзэ кар сьӧр лагерьёсын шутэтскозы школа-интернатъёсысь нылпиос но. Уксё 1 миллион манет висъяськоз элькун бюджетысь. Путёвкаос луозы «Дзержинец» но «Лесная сказка» лагерьёсы. Туннэ Удмуртиын 8000-лэсь ятыр добровольной пожарной дружинникъёс. Соослэн юрттэменызы мийым гинэ 34 тылпуос кысэмын, туэ 14 тылпу. Асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс соос туннэ Ижкарысь «Зенит» стадионын возьматӥзы, 16 командаос вуылӥзы. В 2018 году дежурство несут уже 514 подразделений. Радэн-радэн добровольной дружинаосы пыриськисьёс вамыштӥзы ӵошатскон интыосазы. Котькудзы вань вылӥ быгатонлыкъёссэс возьматыны кулэ. Зэм, соос одӥгзы но тылпу кысӥсьлы дышетскемын ӧвӧл. Быръем ӧнеразы тодон-валанъёссэс уж вылын гинэ юнматыны быгато. Трос валэктон уж нуо. Пожарной тани охрана мынӥськом, кызьы, марым, тылпуэз кысыны шуыса, тэль котыртӥ ветлыны, эскеръяны тыл, марым, тамакъёсыз милям кыске отын, что-то, мар, костёръёсыз кысозы. Вот, сое гинэ, марым. Пиналъёс милям тылпуэн шудэ, сое. Буш коркасты эскеръяськом тоже. Добровольной дружинаосы пыриськисьёслэн огазеяськонъёссы шаерамы 2011-тӥ арысен кылдытэмын. Али ёззы котькуд ёросын вань. Тылпу потон дыръя ӵапак соос нырысетӥ юрттӥсьёс луо. Мийым гинэ доброволецъёс ас кужыменызы 34 тылпуосты кысӥзы, туэ 14. Соослэн задачазы первой, шуиськом, мукет коркаосты мозмытыны тылпулэсь. Куке вуозы пожарныйёс, но соос озьы ик уже пожарныйёс кадь ужаны туртто ни, и тани сизьым ар ортчем бере, со пожарныйёс милям уже мозмытӥзы пожарысь 10 адямиез. Ӵапак тылпуысь адямилы юрттэт сётон ӵошатсконлэн одӥгез люкетэз. Вакчи дыр куспын сӧсырмем адямиез кышкыттэм интые вуттоно, озьы ик тылпу гомӟем интыез кысоно. Уго вань со ужез соос вылӥ ӟечлыкен быдэстыны кулэ. Нош зэмос ужын куд-ог могӟетъёс но пумиськыло. Техникамы вань, али сэрыськемын, юрттӥзы умой техника. Мар тӥледлы кулэ? Машинаос умоесь кулэ, машинаос туж ужесь. Ужесь? Мар ини со, Советский Союз дыръя лэсьтэм машинаос. Вуиськод-а сыре пожаръёсы потса? Вуиськом, юрттӥськом. Добровольной пожарной дружинаослэн ӵошатсконъёсазы 16 командаос пыриськизы. Котькудзы соос нырысетӥ инты понна нюръяськизы. Ваньзэс азьпалтӥзы Юкаменскысь доброволецъёс. Ӵапак соос ик Удмуртилэсь данзэ утьыны Приволжск федерал округе но мынозы. Валентина Русаева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Лыдӟиськонниос но гурт клубъёс сямен ик нимаз федерал программалы кулэясько. Удмуртиын та дыре 550 лыдӟиськонни ужа, соослэн фондъёсазы 5,5 миллион пала книгаос утисько. Соосын тодматскон понна библиотекаосы вуыло ог 40 процентэз шаерамы улӥсьёс. Жаляса верано, туннэ уноезлэн лыдӟиськонниослэн юртъёссы тупатъямез кулэ каро. Но матысь аръёсы югдур воштӥськыны быгатоз. Али вань федеральный проект клубъёсъя, ведь сельский дом культуры шуыса нимаськись. Мон туж оскисько, матысь дыре та выллем проект потоз библиотекаослы. Со кулэ туннэ нуналлы, малы ке шуоно, ну, котькыӵе тунсыко библиотекарь мед луоз, если вӧлдэтысь ву ке вия, яке кезьыт ке библиотекаын, отчы туж ик лыктэмез адямилэн уз поты. Нялтас вералом на, 27-тӥ куартолэзе Россиын пусъё библиотекаослэсь нуналзэс. Та праздник нырысьсэ 24 ар талэсь азьло императорской лыдӟиськоннилэн кылдэмез дырысен 200 ар тырмонэз пусъён улсын ортчиз. Нош шаерамы тужгес арлыдоез йӧскалык лыдӟиськонни та нуналъёсы дауръем юбилейзэ пусйиз. Нош 26-тӥ куартолэзе Удмуртиын пусъё песянайёслэсь нуналзэс. Тодады вайтом, праздник кылдытэмын вал Брангуртысь песянайёслэн Евровидение конкурсэ пыриськемзэс сӥлы карыса. 2012-тӥ арын та калык куспо вожвылъяськонын удмурт песянайёс кыкетӥ инты басьтӥзы но быдэс дуннелы тодмо луизы. Соку ик шараяськиз макем мӧзмем туала калык зэмос адямилыклэсь, чылкыт яратонлэсь, шунытлыклэсь. Со дырысен 26-тӥ куартолэзе шаерамы песянайёсты но ӵужанайёсты нимысьтыз сӥлы каро. Соослы кема улон аръёс сӥзё. Шумпотымон, кема улӥсь песянайёс пумен тросгес луо. Самой пересь бабушлы туннэ нуналлы 105 арес. Со вордскемын 13-й годэ, 1913-й. Вот солы 105 арес ини. Озьы ик шуыны кулэ, туэ 100 арессэс уже пусйизы ини 14 адями, и кинлы 100 арес туэ тырмоз на, соос 29 адями на. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом шутэтскон нуналъёс бере, огдышем дыре. Ӟеч луэ.